The Tovande kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber ritme duyarlı ses efekti programına yani RM'dir yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen kurulumumuza geçelim. Öncelikle size açıklama kısmında vermiş olduğum linkteki RAR dosyasını indirin ve açın. Açtığınız zaman karşınıza 4 adet dosya gelecek. Bu 4 adet dosyanın hepsini seçip masa üstüne ya da herhangi bir yere çıkartın. Ben masa üstüne çıkarttım. Çıkartma işlemini yaptıktan sonra ikinci olarak da size vermiş olduğum HD dünya resmine girip buna sağ tıklayıp masaüstü arka planı olarak ayarla seçeneğine tıklayın. Şu an bu fotoğrafla bir işimiz yok. Bunu silebiliriz. Üçüncü olarak da RM'dir 4.1 exe programımızı çalıştıralım. Türkçe seçiyorum. Standart kurulum seçiyorum. Ek seçenekler kısmına baktığınız zaman 64 bit sürümü kur var. Siz bu seçeneği kendi bilgisayarınızın özelliğine göre seçeceksiniz arkadaşlar. Benim bilgisayarım 64 bit. Aşağıdaki seçeneği ise kafanıza göre yapabilirsiniz. Kur diyorum. RM'dir programının çalıştığı seçeneği açık kalsın arkadaşlar. Çünkü birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Bitir diyorum. Ve bitir dediğimde karşıma 4 adet pencere geliyor. Ben bu 4 adet pencereyi kapatmak istiyorum. Kapatmak için ise sağ tıklayıp kabuğu kaldır diyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp kabuğu kaldır. Sağ tıklayıp kabuğu kaldır. Aynısını son kutucuğa da yapıp hepsini yolluyoruz. Son olarak da eklentilerimizi kuracağız. Önce MonsterCat'ten başlayalım. Buna tıklayalım arkadaşlar. Karşınıza böyle bir pencere gelecek. Hiçbir şeye dokunmadan install diyelim. Setup diyelim. Next diyelim. Şöyle bir beyaz ve gri siyah bir pencere geliyor. Bunu kapatalım arkadaşlar. Gerçekten gereksiz. Sağ tıklayıp kabuğu kaldır diyelim. Burada renkler var. Bu renkler nedir? Örneğin siz bir şarkı açtığınızda oluşacak, şöyle göstereyim hatta, taşınmıyorlar, taşıyabildim. Oluşacak ses efektinin rengini belirlememize yardımcı olacaktır. Örneğin mor, kırmızı, turuncu, sarı vesaire. Ben mor yapmak istiyorum arkadaşlar. Rengimizi seçtikten sonra next diyoruz ve finish diyoruz. Şimdi alttaki ses efekti bitti. Yuvarlak olanına geçelim. Burada şarkımızı kapattığımızda görmüş olduğunuz gibi efekt de kalkıyor. MonsterCat'i de kurduk. Bunu da silebiliriz. Son olarak VizBubble var. Buna da tıklayalım. Hiçbir şeye dokunmadan installeyelim. Şu an eklenti kuruldu fakat aktif değil. Aktif etmek için ise sağ altta görmüş olduğunuz damla işaretine normal olarak tıklayalım. Yani sol tık. VizBubble klasörün yanındaki ok işaretine, sağa bakan ok işaretine tıklayıp bar extrude.ini'ye yükle diyelim arkadaşlar. Şu an eklenti yüklü ama şarkı açmamız gerekiyor çalışması için. Hemen bir şarkı açalım. Şarkımızı açtığımızda görmüş olduğunuz gibi yuvarlak ses efekti oluşuyor. Fakat büyük ihtimalle sizde dünya resminize uygun büyüklükte olmayacaktır. Şimdi bu sorunun çözümünü anlatacağım. Yuvarlak ses efektinin görünen bir kısmına sağ tıklayıp Settings File deyin arkadaşlar. Settings File dedikten sonra ben bir şarkıyı kapatayım hemen. Settings File dedikten sonra biraz aşağı indiğinizde Radius kısmını göreceksiniz. Bu Radius kısmı oluşan yuvarlak ses efektinin büyüklüğüdür. İşin zor ve tuhaf kısmı da burada başlıyor arkadaşlar. Siz bu büyüklüğü deneme yanılma yolu yaparak bulmanız gerekiyor. Ben deneme yanılma yolu yaparak bilgisayarımın çözünürlüğüne uygun 192 sayısını elde ettim. Bu sayıyı yazdıktan sonra dosya kısmına tıklayıp kaydet diyoruz arkadaşlar. Daha bitmedi. Programımıza geri döndüğümüzde yine VizBubble klasöründeki bar extrude.ini'ye yenile diyoruz arkadaşlar. Yenile demezseniz olmaz. Yenile dedikten sonra hemen bir şarkı açalım. Çalışıp çalışmadığına bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dünyama uygun ses efektini elde edebildim sonunda. Bu kısımlar böyle yanlışlıkla sürüklenebiliyor. Bu sürüklenmenin önüne geçmek için ise yine görünen kısımlara sağ tıklayıp ayarlar kısmına tıkladığınızda sürüklenebilir özelliğini kapatın arkadaşlar. Böylece isteseniz de sürükleyemezsiniz. Tekrar açtığınızda sürükleyebilirsiniz. Aynısını yuvarlak ses efektine de yapacağım. Sağ tıklayıp ayarlar deyip sürüklenebilir özelliği kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda bakalım şarkıyı. Bu videoda bu programı tanıttım size, gösterdim. İnşallah işinize yaramıştır ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.